Асқыс Аймандығы пазы пизі алының өнінді Ивандаевтар, Алагашевтар, Баевтар, Пазыкаковтар ротары сығанар. Чепу аймық чоны ипчі кізі піріктіршеткен болтыр. Кир жіп номын бабушка, аның жіп олған икі ері, пастағы ері тифтан өрен. А икінші ері шадан айланман, аның болпыр жіпістің пасқа-пасқа. Икі абадан жүренер бір ежедан, аныңдар пістің рот санылшы қыссархыны. Правый пистинг ам глава рота, а толщи хаскизы пистинг номан. Пис хати, фамилия там шарпал бос, все шарамапу, киржес пар, вообще это заслуженный, когда он палать уреткан прат, не уреткан шлит, кто старта, хайдах праздник хас хускарбалкан. А на горда саблок убекалер на арлап, а на тюле тюрен искенчерлеринде юнетен чилгистерга чаратхан. Хайзынзар, чүске жағын кізі жылысқан. Пүн уже юбилейна аның бөсе бірші сүйір кісіл кәк садыне рождения. Вот. Анаңандар, вот, пүн қайдетер юбилейны күн бөсе аныңдар сүйір қапсын бет кәпсот. А пұтығы, нұман ол қыс фамилиз Ивандаев, я, Ивандаев, так, қыс фамилия Ивандаев. И пұ врайсы он, в принципе, мен сақшым Ивандаев тар. Ицеде номан ужином тюле пинга кунде и кучилик дерка за чече. Че улотик се хазна же тарапарганар. А на арпастага чилга праздна киль парарга умде чох полган тупса напчалар чилга на арлас чилар. Мин Аллакаша вазм конан на хаз. Шахс ханазм и келан булгас. Улог бижем зигдон сулдохури. А на никабалаз хас ул песюскер балгас. Бижем риенте. А мол қызым түшт балалық өлі, а олғы үс балалық. А бұзымның менің ақты балы. Нұман Ожының көлі тұғын ұзырғы чылысқандылы, чылығының пазын паза ұлық парқалары арызының президиумыны тапқанар. Оларғы амды тұғын чағанары арызынды, чардығылық тоқса парып, келер жылды чылығының на программызын түстерге пөгін тұрғызылды. Чоқ іспестеріні чылығының пазына четерілген, ұзын сымқының чықтырға чақығы берілген.